Los principales síntomas de los pacientes en mi consulta son dolor y pérdida de la movilidad del hombro. Esto puede tratarse de lesiones del manguito rotador, pinzamiento o desgaste articular del hombro. Existen diferentes tipos de tratamiento que van desde las infiltraciones, la artroscopía o la prótesis. Soy el Dr. Francisco Alvarado, médico ortopedista con una alta especialidad en cirugía de extremidad superior. Si presentas alguno de estos síntomas, no dudes en contactarme y me puedes encontrar en el Hospital Ángeles Universidad, en el consultorio 4003 y en el Hospital Mac La Viga, en el consultorio 730. Laboratorio de Clean.